สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laˬ-oꞈ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, laˬ-oꞈ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la sheˍ le. Naˍ hkaˇ bon teˇ g'aˇ ceh tiˉ taˇ baˬ la mehˍ le. Aˬ meuˍ teˇ hkui naˍ hkaˇ bon teˇ g'aˇ tiˉ hawˍ la mehˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ taˇ baˬ la le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, taˇ baˬ la mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ la-oˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'awꞈ la-oˬ mehˍ. Maˇ g'a hpuˇ daꞈ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Kanˉ kaꞈ kanˉ ma te k'o le, a loˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te k'o le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o, oˇ ve k'awꞈ te k'oˆ ma. Hkawꞈ nyi htaˇ k'o ngaˬ saˍ pa awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ ve le, awˬ miˇ ma heuˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ g'a k'awꞈ k'ai ve naˉ yawˇ geh awˬ le. Hk'e te leh hkehˉ cai ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ maˇ g'a tawˆ la ve le. Hkawꞈ nyi htaˇ hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'ai leh le, bon yehˬ awˬ kiˇ g'a ga shawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hto aˉ laˇ ve le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Nyi ma suhˍ kaꞈ suꞈ shaꞈ jaˇ le, kanˉ chi ve oˇ ve cawˬ ve, te a maˇ peuˬ ve le, laiˉ ceuˬ ve dawˇ nyi tuˬ peh laˇ k'o le, a lo hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, ponˬ k'ai peuˬ le. Yaꞈ nyi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ maˇ g'a hto aˉ laˇ ve kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, caˇ hpfuhˆ tehˬ yoˬ, hpfuhˆ kaꞈ hpfuhˆ aˉ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˇ nyi htaˇ nawˬ meh awˬ piˍ teˇ hk'aˇ aˉ tawˆ ve leh teˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ k'ai-oˬ ve leh kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, maˇ g'a hto aˉ laˇ taˇ ve le, kanˉ kiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw chi te oˇ ve te a k'o, leuˇ law k'oˆ ma chaw yaˇ chi kaꞈ a lo nyi ma hk'aw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ a laˇ k'o le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ meh teˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ k'ai-oˬ ve leh, peuˬ laˇ ve tawˆ chehˇ ve teˇ chaw a maˇ tawˆ ve leh kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ heˆ, awˬ piˍ hk'aˇ tawˆ a ve k'oˆ piˇ ve le. Laˇ hu chaw mawˇ law k'o ca hpfuhˆ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Laˇ hu chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. A lo, nyi ma hk'aw chaw dawˇ uˇ dawˇ te a k'o le, hk'aˬ ve maˇ heˆ k'ai la law mehˍ le, chaw yaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ha k'aˉ laˇ sheˍ le. Awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh awˬ k'ai leh ca tehˆ nyi ve le. Awˬ chu tuˉ k'o maˇ cawˬ maˇ law le, cholesterol k'oˆ ve naˉ le, awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu tuˉ k'o maˇ cawˬ maˇ law le, daꞈ a ceˇ mawˇ k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ น้ำหนัก awˬ kiˇ lo a ciˉ maˇ law k'oˆ laˇ ve le. น้ำหนัก awˬ kiˇ lo a ciˉ ca yuˬ yawˇ a k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ suhˍ kaꞈ daꞈ law k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ law k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ chaw, chaw k'awꞈ piˍ le, awˬ mvuhꞈ ku chi mawˇ k'oˆ leh awˬ tehˬ tehˬ k'o, neˇ hui chaw yaˇ chaw awˬ caˆ hk'aˇ suh le k'awꞈ e g'a te k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve k'awꞈ taˍ awˬ mvuhꞈ ku chaw le, k'awꞈ e maˇ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hteˇ te leh chaw g'uˇ suhˉ paˇ awˬ laˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le, k'awꞈ caˆ naˉ le. Hk'e te leh chi ve pa haˉ cawˬ ve le, awˬ mvuhꞈ ku le chi teˇ caˆ le k'awꞈ le. Hk'e te k'o, chi ve chi naˍ laˇ k'o le, chaw laꞈ k'aˉ boˆ kaꞈ teˇ k'aˉ k'aˉ kaꞈ laꞈ k'aˉ naˍ k'ai ve mehˍ le. Hk'e te k'o chaw oˉ k'oˍ kaꞈ taˆ e ve le. Te k'o chaw mehˆ suhˍ hk'a gaˬ kaꞈ naˍ ve oˇ hk'e k'ai ve mehˍ le, mehˆ suhˍ piˍ ngaw ngaw le. Hk'e te leh mawˇ k'oˆ laˇ ve, โยคะ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le g'a te haꞈ shaˉ ve k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hpehꞈ ve a naˍ chaw le, office syndrome k'oˆ ve ceˇ le a lo. A naˍ awˬ meh kaꞈ kawˆ lawˬ lawˬ le. Computer g'uˇ suhˍ mui a leh kanˉ te jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mui k'o cawꞈ k'awꞈ e teˇ g'uiˬ hk'e te le. Maˇ heˆ kaꞈ liꞈ hk'e te a leh htawˆ jaˇ ve naˉ le, hteˇ hk'a dehꞈ maˇ te mui ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ mvuhꞈ ku chi kaꞈ le, hteˇ maˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ teˇ te k'o k'awꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o naˬ ve le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o hk'awꞈ nawˉ ve awˬ jawˬ caˆ lonˉ chi le, เส้นประสาท htaꞈ nyiˉ teꞈ a laˇ k'o le awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve nawˬ chi hk'e chi hk'e te leh haꞈ shaˉ mehˍ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ yaw hk'aˆ le uˉ k'oˍ suhˍ chi hk'e te kaꞈ leh te k'oˆ laˇ ve le. Chi hk'e te leh laꞈ sheh chaw hk'e te leh le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ te k'oˆ laˇ ve le chi hk'e le. Chi hk'e te k'o chaw ve awˬ caˆ chi le, teˇ ha pa hk'e te k'o daꞈ la ceˇ le. Maˇ daꞈ la ve law k'o lehˬ le กายภาพบำบัด g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. A lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ mehˍ le. Maˇ hpehꞈ jaw ve a naˬ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ law mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le, le hk'aw piˇ teˇ g'uˇ suhˍ mui a leh kanˉ te jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ chaw mo mui awˬ k'o tu a leh teˇ yaꞈ yaꞈ awˬ to pa k'ai ceˇ le. Laꞈ sheh teˇ chiˇ a maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw juˇ a maˇ k'oˆ, laꞈ sheh hk'e te a maˇ k'oˆ le, teˇ hkui teˇ yaꞈ pa te chehˇ k'oˆ ve law le. Teˇ yaꞈ ceh tiˉ chi maw maw mui a leh kanˉ taˇ te k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ ceuˬ g'a pa chehˇ ve law le. Chaw yaˇ ve awˬ caˆ chi kaꞈ le heh ve ceˇ, awˬ caˆ heh ve k'oˆ ve le. Laˇ huˍ yaˇ k'o le, k'awꞈ taˍ awˬ caˆ le chaw laꞈ k'aˉ bon a maˇ k'oˆ le chi sheh dawˇ laˇ. Awˬ caˆ heh ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le mui jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le, co caˇ leh haꞈ shaˉ ve teˇ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ peꞈ laˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ yawˇ k'oˆ leh, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ maˇ naˬ tuˬ awˬ pon ceh ga laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ tehꞈ tehꞈ ve chaw le, neˇ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a piˍ pa ve k'oˆ laˇ ve le. A lo chi teˇ maˬ gaˬ leh le, ngaˬ kaꞈ co caˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 20 naˍ hti hk'e hehˉ le, yaw hk'aˆ te ve le, YouTube hk'aw hpaw leh te ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le maˇ awˬ ve, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ ceh tiˉ le, mui a leh kanˉ te jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ laˬ ve law le. Maˇ awˬ ve office awˬ hk'aw lo mui a leh kanˉ te ve, computer g'uˇ suhˍ hpawˇ mui a leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve a naˬ ceˇ le mawˇ k'oˆ laˇ ve le chaw le. Le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ le. Neˇ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh le, chaw ceuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le bon g'a ga lawˬ laˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ to hk'a dehꞈ chehˇ sha leh chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ le, bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hto laˇ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve nawˬ a maˇ te naˍ laˇ ve le, haˆ na e piˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ haˍ htaˇ hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ le maˇ baˬ daꞈ law mehˍ le na laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh tawˇ hkawˇ teˇ peuˬ na laˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve law mehˍ le chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ kaꞈ ngaˬ ve awˬ viˉ ma kehˉ naˍ nawˉ Minnesota hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ tawˇ yaw feu laˇ ve le. A naˉ ma-oˬ, nawˬ naˬ ve awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ, kanˉ hk'e taw taˇ te k'oˆ laˇ ve le. Le teˇ g'aˇ teˇ miˬ chehˇ a kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chaw le awˬ caˆ zuhˬ jaˇ law mehˍ le. Iˉ kaˆ miˬguiˬ laˇ chiˇ g'uiˬ tawˍ maˇ g'a law le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ. Ngaˬ tawˇ kaꞈ chi ma ma yaw k'ai awˬ hkawˇ maˇ kaˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ tehˬ yoˬ laˇ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e le teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ a nyi leh, maˇ kaˇ kaˇ chi ma ma yaw k'ai awˬ le naˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le teˇ g'aˇ le hk'aˬ hk'e le naˍ, yoˬ le naˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ bvuhꞈ taˇ laˇ nyi le, maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ teˇ hkui maˇ kaˇ kaˇ yaw k'ai a k'o, chaw g'uˇ ma hk'e le le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ ve law mehˍ le, maˇ kaˇ ve law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la piˇ a nyi le. Oˇ bvuhꞈ daꞈ jaˇ law le awˬ hkeh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haˆ haˆ na e piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, na e tuˬ yoˬ hehˉ le, ngaˬ awˬ to kaꞈ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a ciˉ toˇ hkeh laˬ-oˬ le, naˆ tsuhˇ dawˬ a k'o, yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve awˬ to ngaˬ mui ve le, cawꞈ k'awꞈ maˇ g'a te mui naˉ hteˇ g'a te mui ve le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve yaw hk'aˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ le awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve ceˇ. A lo yaꞈ puiˉ te a nyi-oˬ le. Hk'e k'o teˇ haˉ le le g'a te tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ngaˬ hk'e le a naˍ hpehꞈ ve chaw law k'oˆ kaꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ law le awˬ g'aˇ cawˬ ve yaw hk'aˆ g'a te ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le, hpehꞈ chehˇ ve a naˍ le. Chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ pa haˉ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ oˬ le naˍ le, taˇ leuˉ laˇ sheˍ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le, chi teˇ hkui tawˆ chehˇ a ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ hkui tawˆ chehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh g'a mawˬ ve law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve htawˇ kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page naˉ, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le, chi teˇ taw hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ leuˉ piˇ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ le, กดติดตาม le, g'a ga te laˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ceh tiˉ laˬ k'o htawˇ kaꞈ le, nawˬ hui taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Ngaˬ ceh tiˉ laˬ kaꞈ nawˬ hui chi ma ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nyi le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ le, naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ 23 nyi gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo le, ha pa kaꞈ peuˬ la hpawˇ k'awꞈ gaˬ awˬ lawn shawˉ teˇ suhˉ law k'o, ha pa kaꞈ peu eˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˇ ha pa lehˬ le, 31 nyi cawˬ ve mehˍ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ naˉ laˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ haˉ le le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ lawn htaꞈ maˇ g'a na k'ai sheˍ htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ chi ve htaꞈ na taˍ mehˍ le. Kanˉ รับสมัคร ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve le, คริสตจักรภาคที่ 18 le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ le ภาค 18 awˬ hk'aw lo, meuˇ faˉ hpawˇ ve hawˬ hpaˆ le, บ้านแห่งความหวัง k'oˆ ve le, meuˇ faˉ hpawˇ ve hawˬ hpaˆ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ le, meuˇ faˉ hpawˇ g'a chehˇ ve naˉ le, yaˇ ehˉ hawˬ hpaˆ hpehꞈ ve yoˬ le, บ้านแห่งความหวัง k'oˆ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ภาค 18 ve hawˬ hpaˆ hpehꞈ ve naˉ le, meuˇ faˉ hpawˇ hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ le hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ. Yaˇ ehˉ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o สมัคร hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, yehˬ k'a maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o bon yaˇ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, สัญชาติไทย le, Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve naˉ. Ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, a saꞈ 22 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o Liꞈ hpu hiˆ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve ceˇ. Suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o mvuhˇmiˬ ve hkawˇ hpiˇ maˇ g'a te yaꞈ jaw ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Leh le awˬ leh meuˇ hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ leh le hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw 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 awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ puiˉ ve chaw oˇ hk'e ve htaꞈ loˍ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ ti law k'o le, meuˇ faˉ awˬ le, meuˇ faˉ ve ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ภาค 18 ve hawˬ hpaˆ naˉ le, บ้านเด็ก บ้านแห่งความหวัง k'oˆ ve law le, บ้านแห่งความหวังของพระเจ้า ceˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ve yehˬ k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ liˇ ภาค 18 ve hawˬ hpaˆ hpaw ve awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve kanˉ te k'ai tuˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ le. Chi kaꞈ nawˬ hui leh awˬ caˉ daꞈ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ na daꞈ gaˇ ve law k'o, สระยงยุทธ ceˇ mehˍ le, yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ na heꞈ mehˍ le, 0965098401 le, teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ le, 8401 chi ve htaꞈ le caˉ daꞈ k'ai leh nawˬ hui kanˉ laˇ สมัคร ve meuˇ faˉ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve kanˉ laˇ สมัคร ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ htehꞈ saˍ laꞈ yonˍ yuˇ htaꞈ nawˬ hui caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw, kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le shu teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tzuhˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e tuˬ ve lehˬ le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo lo peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, laˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e te leh le peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve chaw le aˉ nyi shiˉ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve, iˉ kaˆ htuꞈ loꞈ la ve, maˇ fiˍ sheˍ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve law le. Laiˉ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ fiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehꞈ g'uˬ maˇ k'oˆ le, awˬ peuˬ taˆ meuˆ laˬ ve teˇ hpaˍ peuˬ le taˆ le teh aˉ laˇ ve chiˇ baˬ ve le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le cawˬ hk'awꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, nawˬ awˬ meh taˇ meh naˬ hkuꞈ hpawˇ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ kaꞈ jaˇ jaˇ ceˇ. Tiꞈ miˬ sa maˉ te a ve heh sa maˉ te a ve kaꞈ lonˉ tsuhˇ veu peuˬ ve ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o le, aˉ meh haˉ le nawˬ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o kaꞈ nawˬ venˇ paˍ pawˆ teˇ taw hpawˇ le poˬ htoˇ le iˉ kaˆ hk'e caw caw htuꞈ ve aˉ kaꞈ aˉ mawˬ jaw ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ venˇ paˍ pawˆ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e laˬ ve naˍ maˇ suh ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ nyiˇ nehˆ te leh luˉ yaꞈ la ve le. Kaˇ yaꞈ k'aw nawˬ venˇ paˍ pawˆ teˇ taw le ceˇ haiˇ ceˇ maˬ yaꞈ la ve kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le kaˇ yehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve, iˉ kaˆ kaꞈ hehˇ a mehˍ le. Teuˇ a ve ceh maˇ heˆ le, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve le, iˉ kaˆ kaꞈ hehˇ a ceˇ le. Hk'e k'o kaˇ yehˉ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ awˬ chi awˬ mvuhˇ yeˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ shehˆ peuˬ shehˆ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve naˉ, laˬ jaˇ laˇ ve law k'o le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ caˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ nawˬ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ le maˇ mvuhˇ miˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ le meh sehˉ awˬ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ yaꞈ la ve uiˍ jaˇ ceˇ le. Iˉ kaˆ teu ve iˉ kaˆ htuꞈ yaꞈ la ve naˉ le. Te leh kaꞈ nawˬ ceˇ haiˇ hpawˇ meh caˇ tcuh kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. A lo laiˉ kaꞈ law mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ ve le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve le. Liꞈ sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o meh caˇ tcuh teˇ taw meh le iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ma le. Sa taˇ hpawˇ g'a mawˬ chehˇ awˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a cawˇ e jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ kaꞈ a lo iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ le. Laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ law k'o kaꞈ miˬ paˆ ve ceˇ le, miˬ paˆ ve yehˬ kaꞈ paˆ teꞈ leh le, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai ve law mehˍ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ naˉ, hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ le, a lo ceˇ maˬ viˇ tehˬ tehˬ yoˬ naˉ le. Ceˇ maˬ viˇ awˬ hk'aw lo guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ maˬ viˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ma, chi teˇ pawˆ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a cawˇ e haˍ ve yoˬ. Saiˍ hk'aw guiˇ kuiˬ awˬ ti laiˉ kaꞈ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, nawˬ le kawˆ dawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ gaˬ la ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ le leuˉ leh kaꞈ le siˍ iˉ piˇ mui k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ, Aˬhkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, liꞈ shawˉ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ a ve yehˬ laiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi toˉ k'o iˉ kaˆ yawˇ yaꞈ la oˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ le teuˇ a ve le. Iˉ kaˆ k'awꞈ keu nyuˬ ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. A lo mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le maˇ laˬ k'oˆ e haw jaˇ le. Laˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ k'oˆ e le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le k'ai k'ai laˬ laˬ ve maˇ k'oˆ le, yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve ภัยธรรมชาติ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le mvuhˇ awˬ จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law, g'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve ceˇ. Oˬ le, mvuhˇ awˬ le ตำบลท่าผา le อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง teˇ taw hpawˇ g'aˆ hk'a peu-eˬ 15000 hkeh ceˇ g'aˆ hu kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Oˬ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Laꞈ pawˇ hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le laiˉ kaꞈ yoˬ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ Sawˉ pawˍ leh awˬ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le จังหวัดตาก leh จังหวัดน่าน hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le, gu hehˉ taꞈ k'oˆ ve law le. Peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, peuˬ laˉ ve aˉ nyi htaˇ naˉ, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ miˬguiˬ chaw yawˆ ce ve ceˇ k'oˆ ma naˍ bawˍ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Oˬ le, miˬguiˬ hk'aw yawˆ loꞈ e ve naˉ le, a lo kawˆ jaˇ le, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ loꞈ e leh le, สำรวจ chehˇ ve naˉ le, luˬ ve seˆ ve hk'aˬ hk'e taw g'a hpfuhˇ ve hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, g'aꞈ chaꞈ nyi leh สำรวจ k'ai chehˇ ve le, ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ baˬ daꞈ k'oˆ ma le, tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ga daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve haꞈ luˇ diˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shawˉ pawˍ 24 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le nawˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˆ te veu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, chi teˇ diˬ law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ htaiˍ leh le อันดามัน hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ teˇ miˆ nyiˇ miˆ hk'e taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ tuˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 26 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 26 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ nyi toˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw la awˬ lawn le, chaw hpawˇ oˇ hpawˇ kaꞈ teˇ ha ve 40% taˍ leh 60% hk'e chehˇ taˍ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˉ mawˬ le, 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ htaˇ le, mvuhˇ haw kaꞈ hehˇ a mehˍ le, 3 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ faˍ faˍ te leh, mvuhˇ yeˬ awˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ te aˉ leh awˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le, mvuhˇ haw ceh laˬ mawˬ naˉ kawˆ lawꞈ lawꞈ te aˉ leh le, mvuhˇ yeˬ k'o maˇ k'awꞈ laˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% ceˇ. Maˇ awˬ ve แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย leh จังหวัดตาก ceˇ mehˍ le, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh shawˉ pawˍ 24 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ sheˍ mehˍ. 40% taˍ leh 60% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 26 nyi taˍ leh 29 nyi ceˇ mehˍ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ, tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ laˬ tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le maˇ g'a hpuˇ leh maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai maˇ tuˬ awˬ pon naˉ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le a naˍ โควิด 19 hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด lehˬ hkehˇ la jaˇ oˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ la hpawˇ chehˇ oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ la hpawˇ chehˇ oˬ ve mehˍ le. A naˍ โควิด k'oˆ a laˇ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw naˬ leh suh ve maˇ k'oˆ, pehˉ ve le teˇ nyi le le kaꞈ caˇ laˇ teˇ hpaˍ lehˬ le tehˆ g'a chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 23 nyi awˬ hk'aw lo 499 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด naˉ le hk'e te leh chaw 29 g'aˇ suh ve law le. Hkehˇ la jaˇ oˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ hkehˇ la oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o เชียงราย เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve teˇ hkui nyi a nyi shaˍ le. เชียงราย เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o law naˍ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le a yiˇ yuˬ leh g'a hto ve yoˬ le. Hk'e k'o เชียงราย hpawˇ naˉ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve caˇ laˇ lehˬ le PCR hpawˇ tehˆ g'a ve nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ suh lawˬ le, ceˇ haiˉ hpawˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˉ. Hk'e te leh ATK tehˆ g'a ve shehˆ ha leh ngaˇ g'aˇ ceˇ, chaw suh ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ laˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ tehˆ g'a ve kaꞈ le, ceˇ haiˉ viˉ awˬ hk'aw lo 96 g'aˇ ceˇ, mehˍ sehˉ awˬ 12 g'aˇ, mehˍ caˇ awˬ 13 g'aˇ, a hpeu hpa 22 g'aˇ, viˉ paˍ paoˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ tiˉ ceˇ le, mehˍ sehˉ awˬ 10 g'aˇ, ceˇ hkawˇ 26 g'aˇ, mehˍ faˇ luˉ 10 g'aˇ, ceˇ sehˉ shehˆ g'aˇ, เวียงชัย 32 g'aˇ, พระยาเม็งราย 29 g'aˇ, a hpeu hteu ngaˇ g'aˇ, เวียงแก่น maˇ cawˬ ceˇ yaꞈ nyi le, ha lehˬ jaˇ le. Mehˆ laˬ 14 g'aˇ, paˍ dehꞈ 22 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง hpawˇ yaꞈ nyi maˇ cawˬ ceˇ, ขุนตาล awˇ g'aˇ, ดอยหลวง hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi maˇ cawˬ ceˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. A naˍ โควิด tehˆ g'a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le i k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˇ vaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le naˬ ve chaw kaꞈ yawˇ la leh, naˬ leh chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ a naˍ โควิด htaꞈ yuˬ daꞈ g'aˇ la chehˇ awˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ le daꞈ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Ceˇ maˬ law k'o kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve PCR hpawˇ 42 g'aˇ ceˇ, 42 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, le ceˇ maˬ law k'o kaꞈ yaꞈ nyi 42 g'aˇ ceˇ tiˉ ceˇ le, yawˇ la maˇ jaˇ oˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ ATK tehˆ g'a ve law k'o 1101 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ g'aˇ suh ve lawˬ le. Chi kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ nyi le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ceˇ le. A yehˇ yehˇ k'o maˍ piˇ ceˇ huiˍ jaˇ la ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Le dawˇ nyi la puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le chi teˇ hkui awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ le. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn le โควิด kaꞈ maˇ peuˬ-e sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. A naˍ chi ve lehˬ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve ceˇ. Mehˍ na nyi kaꞈ le โรคฝีดาษ k'oˆ ve chaw le shaˉ chuˇ tawˆ behˬ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Chi shaˉ chuˇ tawˆ behˬ ve mawꞈ geh awˬ laˬ ve oˇ hk'e k'oˆ ve law mehˍ le shaˉ chuˇ tawˆ ve ceˇ. Hk'e te leh a naˍ chi le yaꞈ nyi sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o le yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ laˇ suꞈ ve naˉ le nyi ve law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui chaw yaˇ le a naˍ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi le hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le tehˆ g'a ve naˉ 92 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Leh a naˍ chi ve kaꞈ 28 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai awˬ lawn ceˇ mehˍ le a lo vaiˇ caꞈ le. Tawˆ la ve hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ le pehˉ daꞈ k'ai ve 28 mvuhˇmiˬ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le a naˍ shaˉ chuˇ tawˆ leh behˬ ve hk'e le naˉ te suhˍ lonˉ cho cho le behˬ ve le mawꞈ geh awˬ laˬ ve hk'e k'oˆ ve yoˬ le. โรคฝีดาษลิง ceˇ le. Hk'e k'o chi ve naˬ ve hk'aˬ hk'e te naˬ le k'oˆ k'o le awˬ to hawˬ naˬ chiˆ naˬ te naˬ ve ceˇ, kaˆ naˬ cheꞈ naˬ awˬ mvuhꞈ ku cheꞈ naˬ uˉ k'oˍ naˬ leh awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve ceˇ. Awˬ suhˍ uˉ te suhˍ cho cho le laꞈ naw ceˇ hui hui le tawˆ ve ceˇ hk'e te leh behˬ ve naˉ. A lo kawˆ jaˇ le a naˍ chi โควิด aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ kawˆ jaˇ le a ma te leh k'oˆ kawˆ lawꞈ lawꞈ le. Le kawˆ lawꞈ lawꞈ, kawˆ lawꞈ lawꞈ awˬ suhˍ uˉ te suhˍ cho cho le. Eˬ le เบอร์โทรศัพท์ teˇ hkui ngaˬ awˬ leh meuˇ htaˇ teˇ pawˆ Messenger hpawˇ feu laˇ le a shehˍ kaˉ laˇ saˍ maꞈ ve le. Na loꞈ la lawˬ le page hk'aw le a teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ mehˍ le nawˬ na loꞈ la ve Messenger hk'a suhˍ le a teˇ hkui le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ chi lehˬ hkawꞈ nyi taˍ le 21 nyi awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma nehˉ hui awˬ to hk'aw pehˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ yehˉ hpiˇ leh le naˬ tawˆ la ve ceˇ le a lo lo. Kawˆ jaˇ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve ceˇ. Le a naˍ chi kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shaˍ teꞈ taˍ leh teˇ mvuhˇmiˬ le le gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaꞈ le สาธารณสุข hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˍ chi ve htaꞈ le hk'a dehꞈ na g'a leh faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi le hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ laˬ g'a ve hk'aˬ hk'e te pehˉ laˬ g'a ve le k'oˆ k'o le to nuˇ to shaˆ le mawꞈ maˇ k'oˆ heh puiˉ hk'awꞈ ve faˆ chaꞈ le faˆ chaꞈ กระรอก meh Laˇ huˍ hkawˇ k'o a ma k'oˆ le กระรอก le a ma le oˇ ve faˆ faˆ teˇ yaꞈ le a ma k'oˆ le mehˍ tu chi suh suh ve กระรอก le Laˇ huˍ hkawˇ k'o a ma k'oˆ le. A loˬ, tawˇ hkawˇ chi kaꞈ le oˇ nawꞈ neˇ hk'aw cawˬ ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ g'a ve le. กระรอก le Laˇ huˍ hkawˇ k'o a ma k'oˆ le, le faˆ le. Heh puiˉ hk'awꞈ ve faˆ teˇ hpaˍ leh กระรอก leh mawꞈ teˇ hpaˍ geh awˬ pehˉ laˬ ve a naˍ ceˇ le, a naˍ chi le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ ve teˇ peuˬ a ciˉ k'oˆ a laˇ le, กระรอก meh Laˇ huˍ hkawˇ meh a ma k'oˆ le, faˆ teˇ yanˇ yoˬ le, gehˬ jaˇ le กระรอก k'oˆ ve le. Mehˍ tu haꞈ lu diˬ jaˇ ve, faˆ htawˆ laˇ cawˇ le naˍ le. Cawˬ ma cawˬ ma suhˍ le. Suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh a ciˉ hto a laˇ le, faˆ htawˆ k'oˆ ve le naˍ le, กระรอก le. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ ve กระรอก k'oˆ ve a ma k'oˆ le naˍ, oˇ faˆ htawˆ cawˇ a laˇ. Eˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, faˆ htawˆ ceˇ le. Eˬ le, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, faˆ htawˆ k'oˆ ve ceˇ กระรอก le, oˇ ve teˇ hpaˍ geh awˬ pehˉ laˬ ve ceˇ mehˍ le, a naˍ chi le. โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve le, shaˉ chu tawˆ ve awˬ suhˍ lonˉ cho cho k'ai ve naˉ le. To nuˇ to shaˆ chi teˇ hpaˍ geh awˬ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve ceˇ, a naˍ chi kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ teꞈ te cawˇ ve lehˬ le, a naˍ chi ve htaꞈ le ngaˬ hui maˇ htawˇ cawˇ ve naˉ le, maˇ htawˇ maˇ dawꞈ tcuh cawˇ ve le awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve ceˇ, to nuˇ to shaˆ chi teˇ hpaˍ te leh naˉ le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve naˉ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ chi hpehꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ, Africa mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ leh Africa mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui mawˬ ve lehˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Singapore leh สหราชอาณาจักรอังกฤษ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, vaccine tuˉ k'o a ciˉ cawˬ ve law le, ไข้ทรพิษ k'oˆ ve vaccine chi teˇ hpaˍ juˆ faˍ ve chi awˬ le, 85% hk'e g'a ga htaꞈ laˇ g'a-o ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ le k'oˆ k'o le, to nuˇ to shaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'e k'oˆ ve law mehˍ le, to nuˇ to shaˆ htaꞈ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve le. Hk'e k'o โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e taw kawˆ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o le, chi kaꞈ chi ไวรัส teˇ yaꞈ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Le chi kaꞈ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ na-e puiˉ ve ceˇ le, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ nga leh hpehꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui Africa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve maˇ ve law le, hk'e te leh chaw kaꞈ 10% hk'e suh ve law ceˇ mehˍ le. A naˍ โรคฝีดาษลิง chi hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 28 mvuhˇmiˬ hk'e pehˉ k'ai-oˬ k'oˆ ve law le. A naˍ chi kaꞈ vaiˇ jaˇ law le, 28 mvuhˇmiˬ hk'e pehˉ k'ai-oˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˉ lawˉ peuˬ a naˍ chi mawˬ ve chaw le, สหราชอาณาจักรอังกฤษ mvuhˇmiˬ hpawˇ le, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chaw Nigeria mvuhˇmiˬ peuˬ laˇ ve awˬ ha pa April ha pa htaˇ nuˇ k'ai-a leh k'awꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh a naˍ chi hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hpehꞈ maˇ chehˇ ve kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw-a ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh geuˇ la ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'a gu hehˇ g'a gu faˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ Covid maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ le, awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ le. To nuˇ to shaˆ htaꞈ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve ceˇ le. Le ฝีดาษ k'oˆ ve chaw shaˉ chu tawˆ behˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh a naˍ naˍ beuˬ chi kaꞈ le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ hpehꞈ tawˆ la ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, shu hk'awꞈ nawˇ maˇ leh aˉ tuˬ naˉ le, shu hk'aˇ suh awˬ g'aꞈ mi tuˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ na piˇ-a kaꞈ a lo chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le social media online hpawˇ sa taˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˍ jaˇ law le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ yaˇ na piˇ ve, yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui suhˍ leh โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi k'oˆ piˇ leh le, yawˇ k'oˆ leh suhˍ k'oˆ laˇ ve le, caˬ mawꞈ geh awˬ te leh chaw yaˇ geh awˬ hpehꞈ laˬ ve k'oˆ leh hto maˍ laˇ ve le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le โทรศัพท์มือถือ hk'aw, internet hk'aw geh gaˬ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ vaiˇ jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw mawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ vaiˇ law le, yaˇ ehˉ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ nyi teˇ yaꞈ nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬ tcuhˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, gaˬ la tuˬ ve hkawꞈ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi naˉ, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi le, miˬ tcuhˉ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Manˇ mvuhˇ miˬ paˉ oˬ ve taꞈ chi liˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ oˬ ve hk'a gaˬ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa le, July ha pa awˬ hk'aw lo le, ceˇ haiˇ hpawˇ ve le, Manˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ dawꞈ daꞈ taˍ ve miˬ tcuhˉ le meh sehˉ cuˬ kaꞈ hpaw leh, Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ oˬ ve le, ceˇ hkawˇ hpawˇ ve cuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ miˬ hpaw laˇ k'o, k'ai k'ai laˬ laˬ ve le, sha ve mehˍ le. Teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o teˇ yanˇ leh le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ leh, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ hpaˍ ti taˍ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'a dehꞈ hawˉ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ kaꞈ hpaw leh le, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ haw hpawˇ laˬ ve hpawˇ kaꞈ hpaw leh, miˬ guiˬ hpawˇ iˉ kaˆ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a faˍ ve lehˬ le, mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'a maˍ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'a maˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ naˉ miˬ tcuhˉ hpaw k'ai ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e te leh le, Kaoˍliˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a lo chaw kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ sha taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, g'a leuˆ na g'a leuˆ haꞈ yuˬ ve naˉ le, maˇ heˆ heˆ ve sha taˇ teˇ hpaˍ law k'o, taˇ ca k'oꞈ chehˇ mehˍ le, jaw k'ai mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le กระทรวงแรงงาน hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve บริษัท teˇ hpaˍ le, กระทรวงแรงงาน hk'aw a hkawnˍ maˇ g'a g'a te leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ บริษัท hk'awˇ hpaw leh, Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh le, บริษัทแรงงาน chi teˇ hpaˍ le teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o le, yawˇ hui hk'e k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, รัฐบาล chaw Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ shu kanˉ ga caˇ la ve chaw hk'o taˇ piˇ laˇ ve kaꞈ, haꞈ maˇ caˇ daꞈ leh shu yuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve ceˇ le, maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ le maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o le, กระทรวงแรงงาน hpawˇ le maˇ heˆ kaꞈ สำนักงานจัดหางาน le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ จังหวัด le le kaꞈ shaˉ naˉ cawˬ ve yoˬ le. Shaˉ naˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ca caˇ daꞈ leh Kaoˍliˇ tawˇ hkawˇ hiˇ leh le, hk'a dehꞈ shawˍ aˉ leh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve law k'o, kanˉ te caˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve ca naˬ ca gawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le shu hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve shu hiˍ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ le. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo กระทรวงแรงงาน hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ สำนักงานจัดหางาน teˇ จังหวัด le le cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai leh ca caˇ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, บริษัท le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ ca leh suhˍ k'ai ve บริษัท teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, กระทรวงแรงงาน awˬ hk'aw lo a hkawnˍ maˇ g'a g'a te leh hk'awˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui le กระทรวงแรงงาน hpawˇ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ 30 hk'awꞈ haw, 30 hk'awꞈ taˍ leh 10 hk'awꞈ hk'a gaˬ haw leh muiˉ ve kaꞈ 90,000 baꞈ taˍ leh 200,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. บริษัท hpawˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'aˇ suh กระทรวงแรงงาน hpawˇ a hkawnˍ hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve le. A ma te kaꞈ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve le. กฎหมาย htaꞈ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le กฎหมาย teh taˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh le teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le k'awꞈ hto laˇ gaˇ sheˍ ve teˇ lawˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ na le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cawˬ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน maˇ k'oˆ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, Laˇ huˍ yaˇ k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ve บัตร k'oˆ ve naˉ le, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน k'o บัตรคนจน yawˇ mawˇ yawˇ teˇ maˬ taˆ taˆ yehˇ ve mehˍ le, บัตรประชาชน geh teˇ geh maˇ yehˇ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le บัตรประชาชน peuˬ laˉ ve awˬ piˍ le, smart card maˇ g'a te taˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, บัตรประชาชน smart card haˆ ca pa ceˇ. Awˬ lawn k'o, gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, 7 ha pa te leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ teˇ moˍ maˇ k'oˆ le, hk'a peu-eˬ ve kaꞈ le, awˬ suhˉ g'a k'awꞈ สมัคร ve ceˇ, awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ, awˬ suhˉ caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, a yiˇ uiˍ ve le ngaˬ hui บัตรประชาชน naˉ le, peuˬ laˉ ve awˬ piˍ awˬ caꞈ piˍ teˇ yanˇ yehˇ a ve le, awˬ caꞈ piˍ teˇ yanˇ yehˇ a ve le, chi ve teˇ hpaˍ le, Chi ve teˇ hpaˍ law k'o, บัตรประชาชน สมัครการ le a hpuiˇ awˬ k'ai leh haˆ g'a ca pai ve yoˬ le. Chi teˇ hkui haˆ ca pa teh aꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ nyiˇ ha pa maˇ leuˉ-oˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน le awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh awˬ suhˉ te piˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˉ te piˇ ve awˬ hk'aw lo บัตรคนจน บัตร teˇ hpaˍ taˆ taˆ maˇ yehˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ ma awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, aˬ ma awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo le yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตร g'a ve oˇ ve teˇ hpaˍ yehˇ leh le mawˇ pa caˇ-e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, 2565 hk'awꞈ 10 ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le, บัตรประชาชน yehˇ leh le hpu บัตร g'a ve maˇ k'oˆ, mawˇ pa caˇ ve kaꞈ บัตรประชาชน g'a yehˇ ve ceˇ le. บัตรคนจน peuˬ laˇ htaˇ te laˇ ve oˇ ve maˇ yehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ hpawˇ awˬ lawn k'o le teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, awˬ suhˉ hpawˇ awˬ lawn k'o maˇ yehˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, a yiˇ uiˍ ve le neˉ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, บัตร awˬ caꞈ piˍ yehˇ-a heꞈ ve naˉ le, บัตร awˬ caꞈ piˍ yehˇ-a heꞈ ve le. Hk'e k'o, บัตร awˬ caꞈ piˍ yehˇ-a heꞈ ve law k'o, yehˇ maˇ g'a naˉ le. Nawˬ hui le บัตรสมัครการ maˇ ca pai ve law k'o, hk'e k'o a hpuiˇ awˬ g'a ca pai ve mehˍ le. A hpuiˇ awˬ g'a ca pai ve yoˬ. A hpuiˇ awˬ ca pai ve awˬ hk'aw lo le, hpu บัตร maˇ peuˬ le oˇ awˬ k'uˉ keu tuˬ ve, awˬ k'uˉ keu tuˬ ve oˇ ve ceh tiˉ peuˬ ve yoˬ le. 5 บัตร naˍ 10 บัตร naˍ ceh tiˉ peuˬ ve le. A hpuiˇ awˬ k'ai leh ca htawꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ le. บัตรสมัครการ ca pa la ve k'oˆ piˇ le, บัตร ca htawꞈ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ maˇ te ve law k'o le, maˇ te ve law k'o le, mawˇ pa caˇ maˇ g'a-oˬ naˉ, บัตรคนจน awˬ lawn k'o gaˬ la tuˬ ve 10 ha pa law k'o lehˬ le, neˉ hui yehˇ chehˇ ve บัตรคนจน awˬ piˍ naˉ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ yehˇ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o, บัตรคนจน g'a ve awˬ piˍ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ le. Hk'e k'o, 7 ha pa leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw leh le ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a shu yawˇ ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ, เว็บไซต์ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, a ma k'oˆ le, oˇ ve โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve law k'o le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. ธนาคาร teˇ hpaˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ caˇ daꞈ taˍ ve lehˬ, ธนาคารออมสิน le, ธ.ก.ส. le, ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ le, hk'e te leh ธนาคารกรุงไทย chi shehˆ maˬ htaꞈ caˇ daꞈ taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui gu hehˇ taˍ cawˇ ve neˉ hui ve บัตรประชาชน nyi a nyi sheˍ le. บัตรสมัครการ hpehꞈ-oˬ laˇ, maˇ hpehꞈ heꞈ laˇ le, chi ve htaꞈ nyi a nyi sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, งบประมาณ awˬ suhˉ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve lehˬ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo บัตร yawˇ yehˇ taˍ ve taˆ taˆ yehˇ ve oˇ ve chi awˬ maˇ yehˇ-oˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ tiˉ บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. บัตรประชาชน a shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ ca pai hpehꞈ-aw mehˍ le. A hpuiˇ awˬ k'ai leh k'oˆ piˇ le, บัตรสมัครการ ca pa la ve k'oˆ piˇ le, pa laˇ ve le, a shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, บัตรคนจน awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ le. Nawˬ hui leh maˇ ลงทะเบียน law k'o, maˇ g'a-o ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ na le, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ-a mehˍ le. 7 ha pa leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ te ve naˉ, awˬ piˍ kaꞈ le, awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ สมัคร ve ceˇ hk'a shuˍ-ehˍ le. Teˇ pawˆ caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le, laiˉ yaꞈ ce-a ve maˇ law mehˍ le. Hk'e te leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw maˇ g'a ve kaꞈ maˇ law le. Maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ ve chaw kaꞈ g'a ve kaꞈ maˇ law le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le, คอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ leh le, g'a kuiˬ g'a cawˇ tehꞈ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, teˇ pawˆ caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรคนจน awˬ piˍ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ. Ngaˬ g'a ve maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le, maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a le. Hk'e k'o, awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ le hk'a peu-eˬ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ le. บัตรประชาชน a shaꞈ maˇ peuˬ heꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le. Nawˬ leh awˬ บัตรสมัครการ maˇ hpehꞈ heꞈ ve law k'o naˉ, บัตรประชาชน le, a hpuiˇ awˬ k'ai leh บัตรสมัครการ ca pa la ve k'oˆ piˇ-a k'o le, shu te laˇ-oˬ le, hpu บัตร maˇ peuˬ le, a hpuiˇ awˬ g'a k'ai ve yoˬ le. A hpuiˇ awˬ hk'aw lo บัตร htawnˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo naˉ le. Awˬ lawn k'o, บัตรสมัครการ k'oˆ ve chaw le, ATM hk'e le hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ mehˆ lehꞈ cawˬ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ตัวอย่าง ceˇ maˍ laˇ ceˇ, ngaˬ chaw keu maˍ laˇ maˇ g'a leh le. Le บัตรสมัคร k'oˆ ve chaw le บัตรประชาชน teˇ keu sheˍ, ngaˬ miˇ chaw hk'aˬ hk'e le, le maˍ laˇ le บัตรประชาชน k'oˆ ve aˬ, naˉ le สมัคร k'oˆ ve aˬ, chi hk'e ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ keu sheˍ le laiˉ g'aˇ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Chi awˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e cawˬ ve le mehˆ lehꞈ le g'uˇ suhˍ paˇ maˇ maˍ laˇ naˉ yiˇ uiˍ leh le. Chi le awˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e cawˬ ve le hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve mehˍ le chi le. Chi le chi mehˆ lehꞈ cawˬ ve aꞈ suhˉ ehˍ chi mawˬ laˇ nawˬ hui. Mehˆ lehꞈ suhˉ ehˍ cawˬ ve chi le. บัตรประชาชน chi shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ tawˆ e maˍ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ kaꞈ liꞈ mehˆ teˇ g'uiˬ maˇ maˍ laˇ naˉ chi ceh maˍ laˇ ve le chi le suhˉ ehˍ ve le. Mawˬ laˇ. Chi ve aꞈ สมัคร k'oˆ ve le chi ve chaw, chip teˇ yaꞈ hpehꞈ ve ข้อมูล cawˬ ve computer hk'aw keu g'a ve le ATM hk'e le hpu baꞈ nyiˇ g'a ve naˉ mawˬ laˇ. Chi ve aꞈ สมัคร k'oˆ ve le chi hk'e ve g'a cawˬ ve naˉ suhˉ ehˍ ve mehˆ lehꞈ naˉ le awˬ kaꞈ leh awˬ le. Chi maˇ cawˬ law k'o บัตรประชาชน awˬ piˍ teˇ yaꞈ law k'o le, yehˇ maˇ g'a ve le ATM awˬ hk'aw lo, tuˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ keu maˇ g'a naˉ ข้อมูล teˇ hpaˍ loꞈ e leh nyi maˇ g'a le peuˬ laˇ ve baꞈ awˬ caꞈ piˍ cawˬ le. Hk'e k'o maˇ g'a pa heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a ca pa e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ pa oˬ ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le, yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. บัตรประชาชน สมัคร hpehꞈ oˬ ve chaw law k'o naˉ, aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ htaw ve lehˬ le บัตรสมัคร teˇ hpehꞈ peuˬ le awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˇ ngaˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htaw ve chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve lehˬ บัตรสมัคร teˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le, บัตรสมัคร teˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ htaw ve hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ hpehꞈ ve neˬ le nawˬ leh บัตรสมัคร hpehꞈ ve k'o hpehꞈ ve le, บัตรสมัคร k'o taˇ ca k'awꞈ htaw e mehˍ, a hpuiˇ awˬ shu k'awꞈ diˇ la le. Nawˬ บัตรสมัคร g'a oˬ ve kaꞈ hpehꞈ oˬ ve kaꞈ maˇ te k'awꞈ htaw laˇ ve le k'oˆ k'o le, a moˍ shu diˇ keu la mehˍ le. Le บัตรสมัคร le, le hk'e k'o g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o taˇ ca k'awꞈ htaw e le, a meuˍ teˇ hkui ngaˬ k'oˆ laˇ leh baꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ htaw k'oˆ leh, a hpuiˇ awˬ le บัตรสมัคร hpehꞈ ve kaꞈ ca k'awꞈ htaw e k'o shu diˇ la mehˍ le. Chi บัตรสมัคร yoˬ a maˇ te k'awꞈ htaw la ca k'awꞈ pa la k'oˆ k'o le, shu diˇ la le. Hk'e k'o awˬ caꞈ piˍ baꞈ awˬ caꞈ piˍ teˇ yaꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le, สมัคร maˇ hpehꞈ ve le. A meuˍ teˇ hkui naˍ hkaˇ bon k'oˆ leh บัตรสมัคร awˬ suhˉ k'awꞈ htaw la ceˇ k'oˆ leh ca htaw e ve naˉ le, บัตรสมัคร hpehꞈ kaꞈ ca k'awꞈ htaw e k'o a hpuiˇ chaw kanˉ te paˍ shu diˇ la mehˍ le. Hk'e k'o g'a na g'a ve naˉ le. Hk'e k'o baꞈ hk'o co chi kaꞈ le suhˍ ha pa hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ kaꞈ le awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh 10 ha pa law k'o งบประมาณ awˬ suhˉ yehˇ ve le รัฐบาล lehˬ le 2566 hk'awꞈ ve งบประมาณ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o oˇ htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรคนจน peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui yehˇ chehˇ ve taˆ taˆ teˇ maˬ oˇ ve awˬ maˇ yehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน le awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ taˍ ve 13 laꞈ g'aˇ hpaˆ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw g'awˆ ve law k'o lehˬ, 15 laꞈ g'aˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. 15 laꞈ g'aˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, a naˍ โควิด chi teˇ nyiˇ hk'awꞈ chehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ maˇ la ve le. Peuˬ laˇ htaˇ hpehꞈ sha ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haˍ g'awˇ e ve cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve awˬ chaw bon chaw aˉ mawˬ ceˇ le, yaꞈ nyi hpehꞈ sha paw sha kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ ceˇ, shu aꞈ le taˇ taˍ nehˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ le taˍ uiˍ leh shu htaꞈ taˇ taˍ nehˬ ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ lehˬ chaw bon chaw aˉ mawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o chi kaꞈ le บัตรคนจน hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ, hk'aˬ hk'e kaꞈ suhˍ ha pa leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ nyi ลงทะเบียน tuˬ ve le teˇ hpaˍ le, รัฐบาล kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve บัตรคนจน chi kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga laˇ g'a jaˇ ceˇ le. Teˇ ha pa po teˇ ha pa le, ci miˉ htiˆ ngaˇ shaˍ bawˆ maˇ k'oˆ naˍ maˇ ngaˇ sha pehˍ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw g'a vuiˬ yehˇ ve ceˇ hkehˇ jaˇ k'oˆ ve le, รัฐบาล ga laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ le g'a keunˍ g'a cawˇ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a oˇ htaˇ shu hu piˇ ve hkawˇ htaꞈ naˉ ve htaꞈ pa taw le, maˇ ca te leh maˇ g'a ve kaꞈ peh jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ hpaˍ lawˬ naˆ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ le, a lo le chi teˇ maˬ lehˬ maˇ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. A lo, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le, yehˬ hpaw laˇ k'o kaˇ kaꞈ, a lo mvuhˇ shawˉ naꞈ meuˇ a k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ma kaˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. A lo, 10 miˬ niꞈ k'ai a cawˇ ve kaꞈ 1 chaw moˍ g'a k'ai ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. A lo shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ, shaˉ lehˬ la yoˬ le. Kaˇ hkaˇ la k'o le, kaˇ maˇ k'ai ve maˇ tzuhˆ k'ai ve le g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Ceˇ maˬ viˉ chi mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ k'o mvuhˇ shawˉ naˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o naˉ. Hk'e k'o shawˉ le, mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ ngaˇ naˍ liꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Pa htoˇ pa htoˇ pa htoˇ dawˇ maˇ tawˆ mehˍ le. Hk'e k'o diesel kaꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le, diesel premium le nyiˇ baꞈ taˆ ve ceˇ. Le diesel premium le nyiˇ baꞈ taˆ ve ceˇ. 43 baꞈ hkawꞈ sa taˇ ceˇ mehˍ le, shawˉ pawˍ naꞈ le. Diesel premium teˇ yanˇ naˉ, peuˬ aˉ leh diesel B10 law k'o le maˇ taˆ le, B7 kaꞈ maˇ taˆ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ taˆ tuˬ yoˬ le, 1 liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca keu aˉ mehˍ le, shawˉ naꞈ 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Naˍ manˇ taˆ ve teˇ k'oˆ a laˇ ve, hui jaˇ le. Hk'e k'o naˍ manˇ E85 le, shawˉ pawˍ 50 sa taˇ taˆ laˇ k'o 37 baꞈ 4 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Chi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ kaꞈ maˇ shu daꞈ pui daꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o E20 law k'o kaꞈ le 43 baꞈ 4 sa taˇ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 95 44 baꞈ 15 sa taˇ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 91 43 baꞈ 88 sa taˇ ceˇ. Pa htoˇ, 50 baꞈ g'a yeˇ tuˬ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le, naˍ manˇ 1 liˆ ve le. Naˍ manˇ taˆ laˇ k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ taˆ la tehˬ tehˬ yoˬ le. Naˍ manˇ shaˍ taˆ k'o shaˍ taˆ la ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, a lo, mvuhˇmiˬ yaˇ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Ca dawˇ maˇ taw le, naˍ manˇ hk'e te taˆ laˇ k'o lehˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hk'aˇ suh taˆ laˇ k'o a shaꞈ teꞈ kawꞈ heuˆ laˇ tehˬ tehˬ ve le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve chi lehˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ le, hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ taˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le. Teˇ yanˇ yanˇ ca chiˇ leh ca vuiˬ a dawˇ ve chi kaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Yaꞈ nyi kanˉ g'a te kaꞈ shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Le, kanˉ te kuiˬ kaꞈ shu g'a kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, teˇ tcuhˉ jehˇ laˇ heꞈ k'oˆ laˇ k'o g'a kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, jeˬ shehˍ maˇ g'a la le, jeˬ k'awꞈ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o kaꞈ, teˇ hkui le dawˇ maˇ tawˆ-oˬ naˉ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le, dawˇ maˇ tawˆ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˬ ma teˇ ceuˬ vuiˬ leh ca dao heuˆ a dawˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le shiˍ ve hk'e yoˬ le. Yehˇ ve hpawˇ k'o, 100 baꞈ ve chi yehˇ piˇ a nyi le, aˬ ma kaꞈ vuiˬ maˇ g'a la yoˬ le. Chi teˇ hkui อาหารตามสั่ง k'oˆ ve naˉ, กะเพราหมูกรอบ le. A lo, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ teˇ hkehˇ vuiˬ caˇ ve, peuˬ laˇ htaˇ k'o 40 baꞈ law k'o le, พิเศษ g'a-oˬ ve k'oˆ ma. พิเศษ 40 baꞈ k'o พิเศษ mehˍ, ธรรมดา k'o, ธรรมดา k'o 35 baꞈ ceh tiˉ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ca vuiˬ caˇ nyi ve chaw le, กะเพราหมูกรอบ naˉ le, 60 baꞈ gaˬ-oˬ law k'oˆ ma ธรรมดา le. Oˬ, dawˇ maˇ tawˆ le. Teˇ nyi kanˉ te g'a hpu 300 hpaˇ ehˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ teˇ poˍ caˇ ve 50 60 baꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Awˬ g'aˇ hteˆ caˇ ve yoˬ le, kanˉ te kaꞈ le. Hk'e taw taw gaˬ k'o lehˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve mehˍ le, taˆ ve le, teˇ yanˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, neˇ hui aˬ ma caˇ k'o oˇ ve ti caˇ k'oˆ ve chi aꞈ laˬ ve yoˬ le, maˇ g'a vuiˬ caˇ kaꞈ hkehˇ a ve mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve vaꞈ shaˍ kaꞈ hk'aˆ, g'aˇ u kaꞈ hk'aˆ le. Ciˍ miˇ hteꞈ ngaˇ shaˍ bawˆ kaꞈ taˆ la naˍ manˇ, shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ kaꞈ le, naˉ ma pa ceh mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, 32 baꞈ, 35 baꞈ, 38 baꞈ chi awˬ hk'aˆ jaˇ-oˬ ve tehꞈ suhˍ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nawˬ hui ca nyi a nyi le, naˉ ma pa ceh tiˉ kaꞈ 65 baꞈ taˍ leh 68 baꞈ awˬ hk'aw lo hawˇ chehˇ ve mehˍ. Naˉ ma htuꞈ awˬ leuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ le. Shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ naˉ le, 80 90 100 kaꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le, shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ vuiˬ caˇ tuˬ ve le. Vaꞈ shaˍ k'oˆ-e k'awꞈ hk'aˆ le, vaꞈ shaˍ k'awꞈ vuiˬ k'o awˬ chu k'awꞈ te yuˬ k'oˆ-e. Vaꞈ shaˍ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ le, a lo aˬ ma caˇ tuˬ naˍ manˇ suhˍ le. Oˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ maˇ jaˇ le. Jeˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'a cawˇ-e dawˇ haˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o g'a ve hpawˇ i k'ai ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve yehˇ ve hpawˇ awˬ lawn k'o le, yehˇ maˇ pfuhˇ ve mehˍ le, yehˇ maˇ pfuhˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve le, shaˍ maˇ miˬ te caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'aˇ ve k'oˆ cawˬ-e maˇ heˆ. Poˬ iˉ hpu hk'aˆ, na chi hpu hk'aˆ ve, sawˉ awˬ nyi shaˍ maˇ hpu maˇ cawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ leh, lo htu a ve awˬ meunˍ awˬ sehˉ kaꞈ k'e-oˬ ceˇ le. A lo k'oˆ maˇ g'a mehˍ le. le, k'oˆ maˇ g'a mehˍ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a law nyi a ve le. Chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ maˇ lawꞈ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ ve mvuhˇmiˬ 10 awˇ mvuhˇmiˬ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, te caˇ muiˬ caˇ g'a ve hku ehˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, a shu yawˇ ve hku hk'aw hk'a dehꞈ te caˇ ve lehˬ le, a shaꞈ hu g'a tuˬ yoˬ le. Vuiˬ caˇ ve teˇ te laˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ mehˍ. Chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ laˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ htaˇ 5 baꞈ 10 baꞈ vuiˬ jaw ve chi teˇ hkui 20 baꞈ awˬ hk'oˆ teˇ mehˍ le, aˬ ma kaꞈ le, hk'aˆ ve mehˍ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'aˆ ve le. A lo, k'oˆ maˇ jaˇ k'o, aˬ teˇ hkui shu kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ e laˇ le. Yaꞈ piˇ-oˬ le, neˇ hui teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ. Yuˇ hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi awˬ le hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ laˬ hkaˇ ve teˇ maˇ heˆ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ aˉ k'o mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ aˉ laˇ miˬ suhˉ jaw teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Hk'e k'o hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ponˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui geh awˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yuˇ hkanˍ mehˍ le, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ le. Neˇ hui teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ tehꞈ dawˇ a le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a yuˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ sha ve chaw kaꞈ hpehꞈ sha ve pa haˉ cawˬ ve mehˍ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ le haˍ ve g'awˇ ve dawˇ haˍ tuˬ pa haˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ sha puiˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ. Tawˇ hkawˇ chi kaꞈ le a yiˉ uiˍ jaˇ lawˬ le awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ peu eˬ ve chi lehˬ le, hpu teˇ meunˍ teˇ meunˍ teˇ sehˉ piˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpehꞈ k'ai la ve law mehˍ le. Nawˬ awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ ve a shaꞈ caˉ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve mehˍ le. A shaꞈ awˬ suhˉ piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a hk'aw ve chaw kaꞈ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo le nyi ma sha leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve naˉ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ngaˬ hui le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ jaˇ lawˬ le. 1600 hpaˆ hk'e loꞈ la law le Facebook fan page hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ naw le le, teˇ laꞈ sheh le le, teˇ nyi ma le le le, te maˇ g'a-o le. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o g'a hpehˇ baˬ ve le. Te maˇ g'a kaꞈ neˇ hui yuˬ tcuhˆ te a k'o hehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o g'a hpehˇ tehꞈ a ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ le nyi ma sha la puiˉ a le. Le hpehꞈ tuˬ k'o hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi kaꞈ le nyi ma sha la ve mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ YouTube hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui kaꞈ 670 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la lawˬ le. 693 g'aˇ gaˬ ve ceˇ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˬ k'o lehˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le naˉ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ le nyi ma taˇ luˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ piˇ, nyi ma leh awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o, neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la ve le. G'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve pa haˉ ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh hpanˍ k'ai a le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh hpanˍ k'ai a mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ bvuhꞈ laˬ ve bon ne daˇ le nyi ma suhˍ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ la kaꞈ le meuꞈ keu awˬ ha piˇ laˇ ve hko vehꞈ kaꞈ le, ma ma kaꞈ le, NNB kaꞈ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ. Sunai Mobile kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ le YouTube, Laˇhu USA Laˇhu YouTube kaꞈ meuꞈ keu suhˍ leh nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ le. Naˍ vaꞈ kaꞈ le, i caˬ law kaꞈ le, Virat Sukcai kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Viˉciꞈ kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve, Hpumsiꞈ kaꞈ le laꞈ naw puiˍ piˇ laˇ ve, Nawˉ hpaˇ dawˬ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le Le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ na chehˇ ve kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ leh tawˇ hkawˇ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve ceˇ le eˬ le. Nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ ceˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui bon yaˇ lehˬ oˇ hk'e yoˬ le. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ le G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va ve ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ ceˇ le. Le teˇ g'aˇ le le liꞈ bvuhꞈ taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Hpu shiˍ caˍ haꞈ ve hpu ca leh le hpu cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yehˇ pfuhˍ ve naˉ le. Hpu cawˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ yehˇ pfuhˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le. Aˉ meh haˉ miˬguiˬ hk'oˆ bon lawˬ ve maˇ mawˬ, maˇ mawˬ saˍ laꞈ ma mehˉ htaˇ ngaˬ naˆ tsuhˇ dawˬ leh awˬ to chehˇ haˍ laˇ ve k'oˆ ma le naˆ tsuhˇ dawˬ leh zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ leh le bon lawˬ-a leh le hk'a ciˇ pehꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ taw saˍ laꞈ yaˇ yaˇ htaꞈ piˇ-a ve le. Shawˉ teˇ suhˉ law k'o teˇ geh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ cheuˬ mehˍ le ngaˬ kaꞈ le. Nawˬ hui hk'e le yoˬ le maˇ cheuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ leh le Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te g'a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le ngaˬ awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ le bon g'a ga lawˬ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ tuˉ suhˉ ve ehˉ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le muiˬ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ meh k'aˇ meh ha lehˬ dawˇ sha piˇ le shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo le teˇ g'aˇ le le zuhꞈ meh k'aˇ meh cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.